Oke, kali ini kita akan mencoba memperbaiki mesin cuci satu tabung. Ya, ini mesin cuci otomatis. Ini bermasalah pada air ya, pada air. Jika kita start mesin ini, air dari keran masuk, tetapi ngelos ke selang pembuangan. Nah, ini biasanya terjadi memang lebih banyak di klep ya. Permasalahan di klep biasanya itu logam masuk ke dalam klep. Makanya memang biasanya kalau ingin mencuci, sebelum mencuci sebaiknya memang diperiksa seluruh kantung pada pakaian, jangan sampai tertinggal di pakaian. Karena ini bisa menyebabkan logam masuk ke mesin cuci, masuk ke saluran buang, lalu menyumbat pada klep ya. Nah, ini klepnya. Di sini klep. Nah, ini kalau mesin otomatis ini ada tuas. Tuas ini ditarik oleh motor karena ini mesin cuci otomatis. Jadi dibantu motor. Kalau manual ada tuas, kita tarik dari atas. Kalau ini tinggal tekan tombol, lalu motor ini bekerja dengan menarik tuas ini. Oke, ini akan kita lepas baut-baut dari motor karena memang posisinya agak lebih sulit. Jadi harus dilepas motornya supaya tuas ini bisa keluar. Oke, kita lihat. Biasanya memang di sini ada logam ya. Biasanya logam menghambat klep untuk bekerja dengan optimal. Nah, ini logamnya. Nah, ini logam yang mengganjal pada klep sehingga klep tidak berfungsi secara optimal. Oke, kita bisa pasang kembali dengan urutan yang semula seperti yang awal kita bongkar. Memang biasanya bermasalah pada klep ya, kalau air ngelos langsung ke pembuangan, ke selang pembuangan. Oke, demikian perbaikan pengalaman yang kita dapatkan hari ini. Terima kasih.